Ripengrang, na·simang sakantiko an·ching Kalmarak TV-na rimchaksomo. So guys, anga da·alba na·simangna ge·sa video ra·bajokmo. Iarangko na·simangna aganatna aro uiatna skangmo, jerangan da·alha angni video-na gital ong·e re·bagenchimode, na·simang subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bomo, ia video-ko na·simang nanggenchim, na·simang sakantiko mong·momo. So guys, anga da·alde na·simangna ian angni da·o video ra·bapoko na·simangna aganatgenmo. Dikini giminmo. Je dikikoba ge·bo. Na·simang bebe ra·ode, na·simang puja ka·ode, na·simang jekoba dakna man·genmo, na·simang puja ka·bo, na·simang boli on·bomo, na·simang ia indake dikikomo, indake dikiko mo, pul ine ge·ode pul ong·aigen, diki ine inode diki ong·aigenmo, je dikiba ong·na man·aigenmo, na·simang puja ka·e ge·ode. So, na·simangna anga akkisa kan·dike ra·baengamo, ia diki mo. Ia na·simang pujaoni ge·bo mo, do bitchi on·bo, indemna nana rokom cha·aniko on·bomo, indemna na·simang iako pujaoni ge·odemo, puja ka·e ge·ode, ian diki ong·aigenmo. Je onode matcha skuba ge·bo, je me·dikkoba ge·bomo, indemna na·a bebe ra·e, na·a gisik nange, na·a kim·kim ong·e, uko be·emingna na·simang puja ka·e, na·simang bok on·e ge·ode ian diki ong·aigenmo. Je dikiba ong·na man·aia. So, na·simangna anga iako ra·baenga mo. Maina ian dikini gamchatanirang ong·a. Maina na·a bebe ra·jaode pul ong·aia, dikiba pul ong·aia. An·chingni ramram nokko ge·gipaba pul ong·aia. Indiba ia dikirangko mo an·ching pul ine ge·ode pul ong·aigen. Diki ine ge·ode diki ong·aigenmo. Ian matcha diki, inode matcha sku ge·ataibomo. Matcha sku Suni Mongolbalo puja ka·e ge·ataibo, uan matcha diki ong·aigen. Indake so, ripengrang, dingtang dingtang ong·naba man·aia diki. Na·simangna anga iako aganatengamo. Na·simangni bebe ra·e ge·aniosa ong·aia. Puja ka·e ge·aniosa ong·aia. Na·simang bebe ra·e, na·simang puja ka·e ge·ode ian diki ong·aigen. Je dikiba ong·na man·aia. Indemna na·simangna angni agananiko iano da·alde donatna. Sakantinan bye bye, ripengrang.